Mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djarason memey di siman 21 di mei. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a brinda hunto cu bo y deseando bo naturalmente e salud pa un bunita dia. Aki rato Xiomara ta duna bo e bendicion. Pa nos ta un placer di ta akinan. Awe nos tin un programa masha masha interesante, hopi bunita, celebrando 22 aña cu nos nos idioma Papiamento, nos lenga materno Papiamento a keda oficialisa y tambe nos ta celebra hunto cune dieseis aña di e Fundacion Lanta Papiamento cu a bini pa yuda nos tur siña nos dushi lenga Papiamento. Sumamente interesante ta awe, pero bon dia na mi Un keridísima feliz amiga. mainta Ivan, un feliz mainta na cada un di bosonan. Cada dia cu nos lanta ta un bendicion, ta un regalo di Papa Dios. Ban duna danki primeramente pa un otro dia. Nos kier tambe felicita tur esnan cu ta cumpli aña manera Ivan a menciona. Nos ta felicita Fundacion Lanta Papiamento, pero tambe nos ta felicita e pueblo di Aruba pasobra bintidos aña pasa oficialmente, legalmente, e parti di ley, Fundacion Papiamento a lucha hopi. Tin un par di persona nan haci president kinan cu nos cu ta bay mustra cu ta bintidos aña pasa cu a oficialise, pero e lucha ta ta hopi mas largo cu esey. Hopi mas largo pa awendia nos por bisa cu nos tin nos lenga, nos propio lenga ta un idioma, no un dialecto, nos lenga cu tin un balor inmenso pa asina aki nos por comunica, pero tambe mustra mundo completo cu ni maske con chikito nos isla ta, nos tin nos himno, nos tin nos bandera y nos tin nos lenga materno. Y nos mester halsa esaki pasobra e ta para banda di tur otro idioma na scol, entre otro. Exacto. Hopi hopi bunita mes. Mi ta sumamente contento di a haña, tin hopi di nan awe como haña les di nan temponan ya. Ki te awe? Ora nos tin un pregunta nos ta hacié, no? Claro cu si. Hacié pa asina ki nos por, pasobra nos cu ta traha den mundo di media, cu ta esun cu ta presenta, combersa, papia, skirbi, nos mi ta kere ta e prome yama pa haci el e corecto. Y si nos haci e corecto, e pueblo tambe ta siña e corecto. Corectamente. Y ta p'esei awe nos tin un edicion special dedica full na nos idioma Papiamento cu nos tin hopi pero hopi aprecio p'ele y nos ta keda pidi tambe esnan cu ta bin busca un miho porvenir ki nan ta haci Aruba nan di dos cas pa nan tambe encurasha nan pa nan por papi'ele. Mi tin hopi respet pa esnan cu ta bin y ta siñ'e di biaha y ta papi'e. Mescos nos ta tin Paulin por ehempel siman pasa di Aruba Dut. Paulin a bisa mi Xiomara mi no ta papi'ele mucho bon pasobra mi tin accent ainda. Mi di importante ta Paulin cu bo ta papia. Bo ta corda con Paulin a cuminsa nobo nobo? Si. E no tabata dominé at all, e ta bisa tur cos ta hulandes pero e ta makera sumamente wak. Awendia Paulin ta papia papiamento y e ta haciele y mi ta aprecia di berdad Tur esnan ku ta hasi nan máksimo esfuerso pa papia ku òf sin aksènt, bo ta papia i bo ta duna rèspèt na nos idioma. I esei ta e forma kon nos tin ku duna rèspèt ora ku nos ta bai un kas ku no ta di nos, nos ta respetá reglanan di kas, aki ta nos reglanan pa bo duna honor na nos lenga materno, na nos idioma. Eksaktamente. Bueno, awe nos tin otro, nos tin un otro invitado tambe ku nos kier a kompartí ku bosnan diasabra awo, òf e fin di siman aki, e parokia Di Paradera tambe ta di fiesta. E detayenan di esaki ta bini djisi grato den un di nos prome entrevistadonan kaminda nos tin Pastor Toti ta serka nos pa asina ki nos por kombersá un tiki. El a ke duna nos un bendishon tambe di biaha, un biaha mas. Korekto, korekto. Ey, kada bendishon ku yega ta bon bini. I bo sa mi ku ta gusta e misanan ku Pastor Toti ta hasi, pasobra un par di luna pasá mi tata tin honor di bai un bautiso, anto Pastor Toti tata Presente pa asina ke batisá muchanan, pero el a hacié di un forma hopi chistoso bisando ku wak el Aruba t'ei, ke men tur kos ta gecover. Sí, sí. Exactamente. El a bole batisá mucha mas? No, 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 no. Ami ta exorcismo, pero e bautiso a bai pa e babynan e dia ei. Sin mucho mas, nos ta kla pa kuminsá. Promé ku tur kos, laga nos mawaki ku nos dushi tempu awe. Awe ta otro dia i awe ta un dia Hopi solo, shonan. Solo ta Calor. weki hopi. Calor. Benauwd. Che. Vies. Ban pe. Presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Esaki ta informacion di Nos Tempo pa awe djerason 21 di mei. Despues ku solo a sali awe meinta, nos ta spera un dia ku lo keda parsialmente nublá i solo. No tin indikashon ku lo pasa nubianan pa yobida. E chèns awe durante henter dia ta apénas 19%. Parti mainta tin mas akumulashon di nubia ku ta hasi nos mainta ku solo parsialmente. Despues di merdia pa tardi ta mustra ku nos ta bai tin hopi mas kayente di solo. E nivel haltu di humedat den region ta hasi awe otro dia kalor. Den e dianan aki no ta spera muchu kambio den nos tipo di tempu. E ekstenshon di e área di preshon haltu riba Laman Atlántiko drentando Karibe i e área di preshon abou na kosta di Kolombia ta sigui dominá i ta mantené tur e dianan aki un fluho di bientu ku ta varia un poko for di direkshon ku forsa moderá te duro. Esaki ta e data bálido suministrá pa Meteo Aruba pa awe djerason durante dia. Biento durante dia tin un averahe di 34 kilometer pa ora. Por spera ráfaga di biento ku forsa di 47 kilometer pa ora. Humedat ta halto awe ku ta hasi e dia kalor i benout. Si bo por evitá pa ta den aire liber entre 10 or di mainta pa 4 or di atardi, hasi esaki. Si bo trabou no ta permití bo, tuma prekoushon pa bisti paña si ta posibel di katuna, perkurá pa bo ta bon hidratá i usa sunblock pa protegé bo kontra rayonan ultraviolet ku tin un índise awe di 12 awe mèrdia entre 1 or ku 2 or, ku ta un nivel ekstremo pa bo salud. No tin indikashon ku awe djerason tin yobida. Sin embargo, e chèns pa yobida den dia awe ta 19%. Nos isla durante dia aki ta kubrí pa 37% ku nubia ku ta hasi nos isla parsialmente nublá. Durashon di e dia awe ta bai ta 12 ora i 45 minüt. Solo ta baha awe tardi 6 or i 59 den west noordwest. Humedat den oranan di awenochi ta sigui halto i ta hasi bo sinti un sensashon di kalor di 29 grado Celsius. Biento ta un poko swak pa moderá ku forsa averahe di 32 km pa ora for di pariba. No ta spera yobida, aunke probabilidat pa yobida ta un poko ménos ku den dia. Mientras nos isla durante oranan di anochi ta kubrí pa 29% ku nubia. I esaki ta informashon di tempu pa e djaweps aki 22 di mei den dia i anochi i e pronóstiko en general pa djabièrnè 23 di mei durante dia. Pa mas informashon di Nos Tempu, bo por subi semper e página di Meteo ariba Facebook. Kaminda nan ta aktualisá tur informashon di tempu dos biaha pa dia. Friskies World! Yes, let's explore it. Wow, it's made with real salmon. Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love. Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Kon ideanan ta bira plannan. Plannan ta bira rekuerdonan. I bo soñonan ta bira bo bida. Bo ta kòrda ora ku speransa a bira un kas. I ora e kas a bira un hogar, bo ideanan ta tur kos. I nos ta akinan pa yuda bo hasi nan un realidat. Bo ideanan di "Si, mi por" ta sosodé aki. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla, pa sigui kuida nos kultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni i ban yuda, sigui ku tradishon, pa siguiente generashon. Eh, eh, tur man na laira, Setar semper kreando, deporte i enseñansa, Setar aportando, kultura pa futuro, Setar konservando, isla ku teknologia, Setar semper inovando. Bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den Nos Bario a traves di Telearuba. No perde! Y nos ta cla pa nos continua cu e dushi mainta aki. Si ta bo ba join, ba join un tiki laat, esaki ta nos mainta. Pa nos ta un placer di ta hunto cu bo pa nos bendiciona bo y duna bo un dushi memey di siman cu un programa sumamente especial. Y manera como a bisa den introduccion, awe nos tin un tema especial cu nos ta pone un luz riba e parokia di Paradera y p'esey nos tin hunto cu mi Pastor Toti. Bon dia Pastor Toti, contento di wak Pastor Toti. Mi ta corda producer ta puntra mi, mi por a haya e nomber di Pastor Toti? Dico net, Pastor Toti. Esey ta e nomber cu mi conoce y esey ta e nomber cu a keda tambe den pueblo y hunto cu mi mi tin mi gran amiga Sharin. Como bay Sharin? Bon. Sharin Geerman. Bon dia nos mainta, nos teatro. Oficialmente ridder van Oranje Nassau. Bonito, Lid no? van Oranje Nassau. Ja, lid. Fantastico. Great. Danki. Sharin, contento di wak bo atrobe. Y pakico Sharin ta akinan? Pasobra Sharin bou di e capa cu su, di, di su organisacion di Black Tie, e tin un, un, un comision. Anto e comision aki ta yuda diferente organisacion na Aruba pa asina ki haci un actividad. Y sigur sigur cu hopi amor e ta haci esaki. Sharin, nos kier a duna bo e palabra prome. Bon bini y dicon Parokia di Sabaneta, seca Toti, bo ta Paradera. Of di Paradera, perdon. Paradera. Ya, Pastor Toti a dos na binti dieseis, Pastor Toti hunto cu Juffrouw Jeanette a acerca mi. Anto di biaha pasobra nan tin e confiansa pasobra cu Aruba Black Tie Foundation of e Black Tie Foundation semper tin un exito. E ora nan a busca mi pa mi yuda nan den un style di fiesta y te awe mi ta yudando nan y awor aki mi ta yuda diferente organisacion pasobra den fundraising mi eynan ta unda mi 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 como ta bisa cu mi por haci yuda anto y mi ta yuda tur di curason. Y e fiesta aki ta bayendo hopi bon. Nos a caba cu esun di siman pasa. Tremendo. E e total. Mi no por bisa. Cu hasta hende nan ke ripiticion. Ok. Anto esey pa mi ta ora nan pidi ripiticion ke me ta bon. E ta ta bon. Y awor aki nos ta sigui cu esun di Pader Toti pasobra esey tambe Pader Toti a haci dos biaha. Nos a haci binti dieseis y nos a haci aña pasa. Anto e parokia ta pidi Pastor Toti pa Hasi un fiesta atrobe, anto esaki ta un selebrashon di e 75 aña. Anto e ora di biaha Pastor Toti ta pa rekouda fondo pa nan drecha misa parti paden. Claro, claro, e trabounan tin cu sigui. Laga nos bai un rato acerca Pastor. Bon dia, bon bini. Bon dia, Tur e bendicionnan danki. manera semper. Contento di wak Toti cerca nos. Bon dia, Ivan. Mi ta contento pa ta akinan na bo programa Nos Mainta. Y Ivan, bo sa, E abo tambe ta parti di historia di Paradera, semper bo ta serka nos ora den Misa Aurora pa graba e Misa Aurora pa e parokianonan di Paradera por skucha especialmente esnan vulnerable, malo na kas. E danki Ivan pa e invitacion y danki mi ta contento pa mi ta akinan. Hopi bon mes. Nos ta preparando pa un tremendo evento atrobe. Kisas ta bon pa Toti duna nos un splicacion dicon esaki. Danki pa e oportunidad. Na prome lugar mi kier gradici Sharin, Black Ties Foundation. Ma acerca berdad 2016 pa prome biaha pa Organisa un fundraising aki di Fiesta Bailable. E tempo ei ta nos ta celebrando e mi ta kere 70 aña di nos misa y e di dos aña pasa nos a celebra en berdad e 75 aña. Anto nos mester fondo pa drecha e misa parti pafó i kaba tambe ku e kas parokial. Ya, en bèrdat nos a logra, Monseñor Seco a bendiciona e lugar Cas Parokial dia 17 di november 2024. Awor poco poco, Ivan, nos ta bay parti paden, no? Nos a caba drecha parti pafo, awor nos ta bay drecha parti paden, continuacion di aña pasa. Cu posibilidad tambe pa bo sa manera bo ta drenta misa di Paradera. Nos tin, por ehemplo, nos ta bay drecha e plafon banda di santuario, algun bintana, algun flor. Mester mantencion. Si, mi tin cu haci e mantencion. Si nos no ta haci mantencion, e ta bira deplorabel, no? Si nos no ta haci awo, ki dia? Juist. Mester cuminsa un caminda. Si, p'esey nos ta bay drecha cu posibilidad y peticion di parokianonan, posibilidad pa pone airco. Okay, ma papia cu arquitecto Joel Cruz pa traha un plafon. El a manda mi diferente design, no? Cu tin posibilidad pa pone e dak caminda airco ta sali na banda, anto nos ta pone un dome ariba paden pa nos tapa e palonan. Esey ta e. So e bunitesa di e misa ta e dak halto. Correcto. Bo ta wak tur e spannan di palo. Correcto. Anto, pero den gasto di coriente y friu bo mester di hopi potencia di airco, esey ta nifica mas coriente. Dus mi ta magina e pensamento ey di haciele toch cu e ruimte ta bira mas chikito of mas pa comini pa coriente y e friu, pero tambe e mester keda cu su structura bunita. Correcto, bo tin razon, Ivan. En berdad nos tin cu mantene e arquitectura di e prome e misa y di dos si nos tin renovacion mester tambe ta di acuerdo cu e arquitectura liturgico, no? E di dos, en berdad pa mantencion airco nos ta papiando centralized, no? Airco esaki no ta estilo oficina bo tin cu pone split type, no, esaki ta centralized airco. E ta berdad e ta costoso pa instala y di dos costoso tambe pa mantene. Okay, ta pesey mi ta consulta un compania di solar uno pa pone posibilidad di solar system pa baha e gasto tambe di coriente. Tur esaki ta haciendo pa e fiesta cu ta bay tuma lugar awor. Corecto, corecto. Contame di e fiesta mes awor. Djasabra awor nos tin fiesta bailable bou ambiente musical di Robert Jandor y su solo banda show Infusion. Nos tin tambe e DJ famoso Metropolis Disco. Nos ta cuminsa ocho ora padilanti y nos tin hopi door prizes, no? Y hopi hopi hotel, hopi restaurante a coopera. Den mi man mi ta kere mi tin cuater cinco hotel caba weekend stay. Mi tin mas cu 20 raffle. Ayera mes hasta e Pelican Adventures a a coopera cu nos, catamaran sunset sailing for two. Tur esaki ta parti di e promocion, no? Pa e parokia, pueblo coopera cu nos e Con ta ki parokianonan mes? Parokianonan di Paradera ta bon, semper nan tin e capacidad pa comparti, no? Capacidad pa comparti, nan ta generoso tambe. Ora mi ta apela, nan ta willing pa yuda, pa coopera, pa haci algo pa nos parokia. Hopi bon. Toti, den e ultimo minuut aki mi kier a duna bo tog un bia mas e oportunidad y yama bo danki pa ta aki nan un rato. Nos a haña e bunita bendicion cu bo presencia so. Nos ta sinti nos bendiciona. Aruba ta bendiciona. Danki, Laga Ivan. Nos bisa bo kier e oportunidad pa bo tuma contacto directo cu bo. audiencia cu ta wak nos awor aki y invita nan bin e fiesta. Masha danki Ivan pa un biaha mas e oportunidad aki pa pa mi ta akinan y mi ker tuma oportunidad aki pa parokianonan di Paradera especialmente pueblo en general pa laga nos join participa e fiesta bailable awe nochi. Nos tin ticket ainda disponibel cuminsa sinkor horario di oficina. Awe ta eksepshon, djaranson no tin ofisina pero nos stay pa yuda boso ku e disponibilidat di e ticketnan di e fiesta bailable. Sinkor te ku shetor awe nochi nos ta na ofisina esnan ku ta interesá, esnan ku kier yuda. Ivan e ta mi ta gradisido tambe pa esnan ku ta kumpra no ta bai Pero nan ta cumpra djes pa yuda. Pa yuda tambe. Djes pa yuda. Esey tambe ta masha Generoso. Na touch mi, no? Pasobra, pastor, mi ta mi no tey, mi ta afo, mi tin otro actividad, pero pastor, mi ta willing pa yuda. Fantastico. No? Nos tin hopi caso tambe di esey. Y mi ta agradeci tur esnan cu ta yuda, cu ta yudando. Mi tin comision, mi kier agradeci nan tambe, nan ta trahando duro cu Sharin, danki di corazon. Fantastico. Toti, manera semper, bo ta mas cu bon bini ora cu nos tin oportunidad di combersa. Mi tin gana di invita Toti despues pa nos papia riba otro temanan cu ta hopi interesante. Sigur. Ok? Sigur, Ivan. Hopi danki. Danki tambe, Ivan. Sharin, hopi danki, no? Danki, Y e Ivan. next proyecto cu bo tin riba liña? E next proyecto ta 28 di juni, cu ta pa yuda e school Pius de Tiende, cu ta celebra su 65 aña. Fantastico. Pero mi Bauti. kier a djis bisa prome sera cu pastor a lubida cu e anochi nos tin taxi dancer pa tur e damanan. Tin e taxi dancersnan. Te tambe mester bin, no? Hopi bon. Pastor tambe ta willing. Pastor tambe ta willing, tambe ta un de taxi dancer. Hopi bon. Masha masha danki. Danki. Nos ta bai pa nos derechonan y ki rato nos tin bek pasobra e Fundacion Lanta Papiamento ta hunto cu nos celebrando awe 22 aña di existencia cu Papiamento a bira oficial, e lenga oficial di nos dushi isla Aruba y tambe 16 aña largo cu e fundacion a lanta pa yuda fortifica pa nos tin nos dushi y stima nos dushi Papiamento. Ora nos ta bek. Kiko ta e motibunan ku a duna ku a introdusí sesantia i kiko ta e meta eigenlijk di sesantia? El a wòrdu introdusí pa Yuda e trahadó den dos aspekto na momento ku e relashon di trabou terminá. Uno ta pa e tin un apoyo finansiero na momento ku e pèrdè un trabou i e tin ku buska un trabou nobo. Dus normalmente na momento ku un trahadó pèrdè trabou lo tin un temporada ku e mester buska un otro trabou i pa e tin un apoyo finansiero den e tempu ei a pensa pa bin ku e konsepto di sesantia pa e ora ei e por usa loke e risibí na sesantia pa apoyá su mes den e temporada ei. Banda djesei, e otro meta di di e sesantia ta komo un kompensashon na e trahadó pa e añanan di servisio, e añanan di dedikashon na un dunadó di trabou. Pues e tin e tin dos meta tras di dje i esaki ta konforme e memoria van toelichting di e sesantia original di di tempu di Antias. Ki ora, na ki momento un trahadó tin derecho riba sesantia? Segun e lei di sesantia esaki ta e kaso na momento ku e relashon di trabou ta terminá pa un motibu ku no ta kulpa di e trahadó. Pues, Na momento ku e relashon di trabou ta terminá i Esaki no ta pa algu ku e trahadó a hasi òf pa algu ku e trahadó ta kulpabel di dje, ni si e trahadó tuma su propio renunsia, pasobra den un kaso asina ta e ta esun ku ta ku ta ku ta kulpabel na e terminashon. Den kasonan ku esei no ta tuma no ta tuma lugá, e trahadó tin derecho riba sesantia. Un otro kondishon ta ku e trahadó mester tin mínimo un aña ta traha na e mesun organisashon. Pues no por ta asina ku e ta e ta traha ménos ku un aña i e tin derecho, no, bo mester surpasá por lo ménos un aña di servisio pa bo tin derecho riba sesantia i e no ta aplikabel tampoko si bo ta move di un puesto pa otro den e mesun organisashon. Pues e mester ta un terminashon di relashon di trabou. Un aspekto ku tin biaha ta trese poko pregunta ta na momento di terminá relashon di trabou dor di baha ku penshun, si e trahadó ta keda ku derecho riba sesantia si òf no. Punto di salida ta si. Na momento ku e relashon di trabou ta terminá aba dor ku e trahadó ta yega su edat di penshun i tin un tin un klóusula di penshun den e akuerdo di trabou, e trahadó tin derecho riba sesantia, eksepto si e penshun ku e trahadó ta bai risibí for di e empresa ta mas haltu ku e penshun di behes. Pues si e penshun partikular ta mas haltu ku e penshun di AOV, e ora ei, segun lei, e trahadó ta pèrdè e derecho riba sesantia. Si e ta ménos, e penshun partikulier ku bo ta haya ta ménos ku e AOV, e ora ei e bo ta komo trahadó bo ta retené derecho riba sesantia na momento ku bo ta baha ku penshun. Y nos ta continua cu mucho mas aki rato. Dentro di algun minuut nos ta start sali cu nos edicion special cu nos ta duna un danki tambe na Fundacion Lanta Papiamento pa nos papia di nos idioma, nos lenga materno. Un rato asina aki nos ta aprovecha pasobra djasabra bo tin un evento cu nos kier probecha ainda pa yuda nan pa asina tur esnan cu sa of kier sa mas di evento akinan, Kiwanis Club di San Nicolas ta hunto cu nos y semper nos ta coopera cu nan. Anto rapidamente nos ta bay tende di nan e actividad pa djasabra awo, corecto? Feliz mainta! Feliz mainta, esey ta corecto. Contami un poco di boso actividad. Wel, esaki ta e di cinco edicion di e Youth Educational Summit, cual ta bay tuma lugar dia 24 di mei 2025 na Skol di Arte. E biaha aki nos a skohe pa hasi algu diferente kaminda nos ta enfokando riba e talento di nos hóbennan. Esei ta algu hopi importante. Di ki edat pa ki edat bosonan ta boso ta risibí e hóbennan? Di diesdos pa diesocho aña nan por partisipá. Anto kiko tin ku hasi? Ainda tin lugá pa partisipá? Sí, ainda tin lugá pa partisipá. Asina ta subi riba nos Facebook page, nos Instagram Of tambe nos TikTok, anto pa asina einanan bo por klik riba e link, anto ainda bo por inscribi y participa den e di cinco edicion di e Youth Educational Summit. Boso ta bai tin hopi durante di e dia kiko tur ta bai pasa djasabra? Si, nos ta bai tin diferente workshop den e artenan di poesia, tambe den e arte di bo mester drama, dus acting, manera bo tin e famoso sketchnan ku ta bin riba, of e skitnan nan ta yama nan, riba e social media. I verder nos tin kantamento tambe i produkshon, music production. I pa kada un di e workshopsnan nos tin un facilitator ku ta duna e orei e ban bisa e hobennan tur e itemsnan ku nan por ya ban bisa aktua en kanta. Pues tur e hermènten ku nan tabatin mester. Pero aña pasá ku boso a organisá esaki ta ta un éksito rotundo. Exactamente. Ta un éxito rotundo. Nos a recibi hopi participacion di nos hobennan y aña pasa el a tuma lugar durante dos dia, e djabièrnè y e djasabra. Contami un poco e ora, awor awor aki esnan cu ta wak, unda nan por contact bosonan, con nan ta haci, solamente riba e link nan por inscribi of por yama boso pa mas informacion? Si, formalmente riba nos Facebook page, dus Kiwanis Club of San Nicolas riba Facebook. Bo ta bai wak dus e link ku ta di Yes 2025 i den tin un link ku ta bai na un forma ku nan por ban bisa inskribí ainda pa djasabra awor. Boso tin mas aktividat coming up tambe? Nos tin algun aktividatnan coming up, asina tambe lo bisa tur hende keda pendiente di nos Facebook page i tambe nos Instagram pa asina e tur e hobennan por partisipá den e siguiente eventonan ku ta biniendo. Pero esun akinan ta djasabra i ainda tin lugá pa inskribí. Exactamente, si. I bosonan ta spera nan tur pa asina aki nos por krea lidersnan, pa nos por eduká nan i nos tin mas talento tambe den kas e ora. Asina mes, pa asina e hobennan por haña un oportunidat pa saka nan talento skondí. Korekto, i esnan ku bo bisa mi ku ta bai duna e lèsnan kinan ta kende nan tur nan ta, si nos por sa? Shannon Bueno lo duna kanto, nos tin Beach Lamá ku poetry, des poesia, nos tin tambe Dylan Krozendijk ku lo bai duna drama i tambe nos tin Denemey Eva ku ta baile i DJ Caleto ku ta music production. Wow, Produccion di esaki ta música. haya crème de la crème yu. Asina mes. I atrobe e ta kuponan ta limitá si, no? Sí, nos cupo ta limita, nos kier yega a minimo setenta i, sorry, maximo 75 mucha pa asina en tambe nos por duna nan eigenlijk algo di calidad, no? Claro cu si. Rapidamente, splica atrobe con pa inscribi, paso ainda, ainda tin lugar, despues esaki mi no sa, pero ainda tin lugar. Ya, unda mi tin cu wak? Aki nan mes. Aki nan mes. Inscribi, subi nos Facebook page di Kiwanis Club of San Nicolas, Bo ta buska Yes 2025 i den bo ta haña e link ku ta bai na e Google Form pa bo registrá. Ya, dus do it now. Yes. Mi ke gradisí bosonan pa bin un rato pa informá pueblo ku ainda tin espasio mayornan, hóbennan ku ta gusta e parti di di talento. Mi ta bisa atrobe pasobra loke boso ta bai tini, esnan invitá pa duna lès akinan ta fantástiko. Mi medi gana di bai. Ke wen hopi danki pa hasiel e bosonan di Kiwanis Club di San Nicolas. Un danki na bosonan tambe y tambe mi kier a gradeci tur nos miembronan y tambe tur nos patrocinadornan, Setar NV, Secrets Baby Beach, Ahata, Ata y Banco di Caribe. Masha masha danki pasobra sin nan tampoco esaki no lo ta posibel. Danki na bosonan pa bini, mi ta hopi contento di berdad pa kies nos atrobe pa asina djasabra awo bosonan tin e oportunidad di laga e hobennan aki descubri haisa mas di nan talento. Pa ora aki nos ta clausura parti kinana di entrevistanan y nos ta start sali aki rato cu nos edicion special y esaki ta dedica na nos dushi lenga materno Papiamento. Nos ta muchanan cu ta crece sabi, nos tin nos caha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos con pa nos par, tra tras par pa yega na tur cos. Asina nos por yuda na cas, la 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 y tur hende ta contento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Long ago, this island was unknown. Then, people came. They found soft white sand and healing water. And they knew it was special. A place to be cherished, protected. So they gave it their love. And in return, the island gave them a home, a place to grow and be happy. And because it was in their nature, they invited others to explore its beauty, to bask in its joy and soak in its majesty. The grandi and the chiquito. Many people have fallen in love with this island, and when you embrace its warm nature, endless sunshine, and generous people, every bit of this island loves you back. And that is a feeling. Unlike anything else. Bon dia! Bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den Nos Bario a traves di Telearuba. No perde! We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y manera nos a priminti, awe nos edicion especial ta dedica full na nos dushi lenga materno Papiamento. 22 aña pasa cu esaki a bira oficial, pero e lucha pa logra esaki tabata uno hopi mas largo. Y un caminda hopi largo y ainda nos tin hopi pa bay. Pero awe mi kier duna pabien tambe na Fundacion Lanta Papiamento cu nan dieseis aña di celebracion. Joyce ta un di esnan hunto cu algun caranan conoci cu aki rato nos ta bay wak cu a hiba un lucha feroz, tenaz, shonan. Hopi hende no ta kere, pero pa nos tin awe nos lenga oficial y e ta para banda di otro idioma no tabata facil. Y ainda tin un lucha pa hiba nos dilanti. Anto awe mi ke duna Joyce pabien, Jorleny tambe ta hunto ku nos. Mi ta asina kontento ku boso nan a aseptá. Aki rato nos tin kombersá ku tur esnan ku ta duna nan aporte na nos lenga materno i pa asina aki manera mi ta bisa nos ta orguyoso ku nos tin nos lenga para banda di nos himno, nos bandera, aha, tur esaki nos no por lubidá ku nos lenga tabata importante i ta importante te awe pa nos. Joyce, pabien un biaha mas. Masha danki Xiomara. Y pabien Aruba cu e dia aki cu awe nos ta celebra cu Papiamento ta idioma oficial pa 12 aña caba. Tabata un lucha basta largo, berdad? No di 10 aña, no di 22 aña, sigur 50 aña y sigur mas cu esey. Pasobra prome cu nos tambe ta tin hende cu tabata reclama cu tin algo cu no ta corecto, no? No lubida cu Aruba y e otro islanan, bo por bisa te dia djawe ta colonia. Hopi hende ta bisa ta ex colonia, pero e consecuencianan di colonialismo nos tin te dia djawe. Te dia djawe ainda nos ta ripara cu E aprecio pa papiamento no t'e 100% ainda. Tin hopi lucha pa bai. E colonialismo a hinca den nos cabes di mucha pa grandi, pa generacion largo, pa generacion, hopi generacion trae otro, cu papiamento no ta idioma, cu papiamento no ta bale la pena pa usa den enseñansa, cu bo no por haci nada cu Cu no tin buki. Cu no tin buki. Awendia tin hende cu ta bisa, un tin buki na papiamento. Ainda nan ta bisa esey. Aha. Un tin buki, pero mi a hasi un investigashon tokante esei. Ta hopi buki tin. Awe nos tin dos outor, outora den den e programa aki ku ta konta kuantu nan a kontribuí ku nan bukinan, Anto por Joyce, esei ehèmpel. no ta nada. Wak ora ku nos tin den nos selebrashon di himno i bandera un kanto na nos himno. Wak kuantu kompositornan tin, areglista ku ta skibi kanshonnan den papiamentu. Anto pakiko nos ainda ta pone nos papiamentu abou? Ami no ta comprende, Pues Joyce. kico ta hopi importante pa tur nos hendenan sa cu apesar dje hecho cu a prohibi papiamento den enseñansa pa hopi tempo, pasobra nan kier a elimina papiamento, pasobra nos ta nos ta den Reino Hulandes, anto e idea tabata cu Hulandes mester bira idioma di e paisnan colonisa, Meskos ku Spaña a hiba su idioma rònt mundu, Inglatera a hiba su idioma rònt mundu, etsetera. Hulanda kier a hasi esei tambe ku hulandes. Pero kiko ta e kos fuerte? Ku esei no a logra. E no a logra. El a bai den skol obligatoriamente, e tabata idioma di gobernashon, idioma di hustisia, pero den komunidat ta manera el a bira mas fuerte. Asina fuerte ku en berdad loke bo a bisa awor ei tin músika, letra di papiamentu a bira e idioma pa komponé. Kantika nobo. E idioma ku ta usa den buki, nos outornan ta masha poko ta skibi na hulandes. Ken ta skibi na hulandes? Ta papiamentu nan ta skibi. Ke men ku si nos wak rònt prensa, ta papiamentu. Si nos wak rònt tur evento kultural, Ta papiamento. Mi ta dies un ehempel tambe Joyce, wak un artista ku e hobennan ta gusta awendia, un Jeon, a hib'ele asta na nivel internashonal den hink'ele mas di un biaha nos papiamento kombinashon ku otro idioma, dunando respèt, balor na nos idioma papiamento. Anto mi ta bisa ki orguyo mas nos mester tin i atrobe un Jeon artista ku konstantemente ta saka su kanshonnan na papiamento. Einan so mester pone nos sinti nos mes orguyoso. Pasobra nos idioma por bai rond mundu i wòrdu respetá meskos tur otro idioma. Aki rato Ramon ta bai konta kon el a tene charla na papiamento den eksterior. Imagina bo. No? I i den ora nos bai un konferensia, si ta na un universidat òf algu asina, Nan ta pidi nos pa duna un tayer di papiamentu. Mi tin un experiencia cu esey, Ramon tin experiencia cu esey, tremendo, hendenan ta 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 gusta. Banda dje esey mester bisa si cu netamente e organisacionnan cu mester duna bon ehempel no ta haci esey, no. Cuanto biaha bo ta mira cu gobierno ta saca documento na ingles? Tin conferencia. Entre otro tocante, bon mi por tocante medicina of algo asina pa nos hendenan na ingles. Anto hopi biaha ta bisa si ta pasobra tin hende den sala cu no sa papiamento. Awel, percura pa un traductor pa e hendenan, pa e dos, tres pipiti hendenan ey. Pasobra mayoria ta hende di Aruba. Exactamente. Pa comprende e oradornan hopi biaha ta di Aruba. Dicon comunica cu bo propio hendenan den un ingles cu no ta ni bo idioma ni idioma dje hendenan ey cu den sala. Pa comprende algo masha straño. Un otro cos cu mi ke menciona ta cu nos mester tin, manera bo ta bisa, mas respet ora nos ke publica algo na papiamento, laga corigie, laga revis'e. Un cos chikito, laga mi menciona un cos chikito cu cada bia cu mi mira e, cu mi mir'e mi tin cu, mi ta consumi alabes mi ta hari. Mi ta yega hospital, Masha bunita bo ta wak, nan tin pantaya masha bunita ku teksto riba dje. Anto un di e tekstonan ei ta lo siguiente, Hospital liber di huma. Awor kiko bo ke men, kiko bo ke men ke esei? Kiko bo kier pa e públiko ku yega einan ta komprendé ku hospital ta liber di huma? Bo no ta haña esei straño? Ami, si mi, si mi, si mi interpreté bon, Si, si mi no sa kiko nan ke men, mi ta, mi ta, mi ta interpreté komo lo siguiente, ku tabatin kandela, anto ta tin hopi huma, anto a Awe tin perkurá huma un tin mas. huma mas. Pero loke nan ke men ta ku ta prohibí pa huma. Exactamente. Pero e Anto ora paki nos skibia full. Na papiamento drechi. Anto esei ke men ku nan a tradusí algo fe hulandes sin komprendé kiko ta, pasobra na hulandes nan ta bisa rookvrij, no? Hè, rookvrij, liber di huma. Pero om te sey nan ke men ku rookvrij, ku no tin huma, ku bo, eksakto, esei bo tin ku sigui, no? Dus asina ta, bo tin diferente kos i e echo ku nos ta kunsumí masha hopi mes ku hende ta bruha den hopi idioma den otro nan ta papia papiamentu. Pero di otro banda mi ta bisa, ken a siña nan mihó? Papiamentu no tabata na skol, tòg? No. Tabata prohibí. Un sier tur idioma tabat'ei, menos papiamentu, hulandes, ingles, spañó, franses tabatan den curriculo di scol, papiamentu no. Ke men pa generacionnan largo hopi hende no a siña nada extra di nan idioma, nan no haña chens pa sigui desaroyá nan habilidad, dominio di idioma papiamentu. Awor lo drenta poco poco, pero e generacion cu tin cu publica, cu tin cu scribi, cu tin cu den prensa por ehempel, Te ainda no a haña No sa miho, papiamento. no sa miho. Jorleni, abo Laga tambe Jorleni, awe, si. abo ta parti di prensa, Jorleni, Exacto. y ultimo hasta boso na purba trobe pa haci prensa mas uní, pero no solamente pa e union, pasobra pa tur hende ta riba e mesun liña, educacion, pero tambe den skibi nos idioma, den traduci nos idioma, pasobra hopi bes nos ta haya cu na internacional bo tin cu traducié, pero mas ainda pa bo comuniké na pueblo. E mester ta di e miho manera, di e bon forma. Sí. Bon, mi kier cuminsa bisando na primer lugar masha danki pasobra mi ta sinti mi mes honra di ta sinta aki nan banda di Joyce cu ta un un persona hopi reconoci den comunidad pa loke ta papiamento. Pa loke ta prensa, nos sa ku nos tin un trabou hopi importante, no pa siña papiamentu, pasobra esei no ta nos trabou, sino pa hasi bon uso di papiamentu. Ke men e trabou mester keda pa nos yuda, manera bo a bisa, komuniká. Esei mi ta enfoká hopi, ku nos mester siña kon pa komuniká. Pasobra mi ta mira hende ku ta bisa, no, mi ke siña papiamentu, pero unda nan a siñ'é? Por ehèmpel, riba kaya. Ban siña, ban kuminsá den e parti di ortografia promé pa despues bai un tiki mas. Bo sa, kuminsá hisa bo nivel foral, ban bisa hende ku a bin di afó, imigrantenan, manera ami ku 23 aña pasá a yega Aruba i ku a sigui un proseso, por ehèmpel. Pa mi traha den prensa, 23 aña pasá, ora mi a drenta diario, ku bo tata ta e tempu ei, pa mi diario ta un skol totalmente. Awor aki mi ta sinti manera, wow, bo sa, 23 aña pasa i mi tin e honor di por kompartí i siña mas di ekspertonan manera Ramon, manera Joyce i tur e personanan ku ta akinan awendia. Pero esei ta nos trabou, nos tin ku bira mas konsiente komo periodistanan, komo komunikador, ku hende ta wak kiko nos ta skirbi. Bèrdat, nos ta kometé hopi eror, pero nos no por keda siego ku nos ta kometé eror i nos ta sigui hasié. I e kos ta tambe, manera Joyce a menshoná, hopi no sa mihó, pasobra nan no a hay'el na skol. I nan ta sigui prensa siegamente pensando ku ta esei ta e forma di skibié. I no ta e forma. Asta e formulashon di frasenan hopi bes ta fout. Nan ta usa términonan ku no ta kuadra i e ora bo les'é bo ta pensa otro kos atrobe, bo ta bolbe pensa ta kiko nan ke men ke esei. Ke men e ròl tambe di prensa ta hopi importante i si akaso, por ehèmpel Jorani, den bo kaso bo a yega Aruba i bo a kuminsá di biaha pa siña skibié i papié. I mi ta bisa hopi no mester tin e difikultat òf e bèrgwensa pa soportá bo ta zona diferente, pero tòg bo ta bo ta bo ta bezig ta purbando di papié. Esei pa mi ta importante, bo purba. Bo pone un ehempel hopi importante na ora bo a kuminsá papia ku nos komo ekstranhero nos no por pèrdè nos asento, por ehempel, nos manera nos kon nos ta kombersá, nos ta papia, bo ta bai bisa no esaki ta no ta arubiano, pero esei no ta kita ku bo ta siña un idioma. Bo por papia, bo ta sona manera un venezolano, bo ta sona manera un cubano, bo ta sona foral esuna ku tin mas asento. Nos no ta perde esei, pero nos tin ku siña adaptá un tiki, ok, e parti mi ta mi por bisa, ok, nos ta na televishon awe, pero mi por bisa mi ta na televishon awe. E ora bo ta kuminsá wak e parti, ai, unda mi tin ku drecha e asento òf e sonido ku mi tin ku hasi pa por sona un mihó papiamentu. Anto p'esei ta hopi importante, si mi a bisa, hopi biaha hende no por yuda, pero mester bai kurso. Anto mester tin kurso obligatorio pa sierto profeshon, no? Anto esei ta un di e obligashonnan di gobièrnu a base di e ofisial e lei di ofisialisashon. E lei di ofisialisashon masha bunita, nos ta bisa papiamentu ta ofisial, pero e tin konsekuensia si, obligashon. Mester perkurá pa e hendenan siñ'é. Kua ta e gruponan importante ku mester siña papiamentu pa hiba e bon papiamentu den komunidat? No, entonces e prensa ta un. A organisá kurso di prensa den pasado, no? Pero mester tin un kontinuidat. Korekto, mester kontinuá. Ami mes a hasi e kurso básiko i avansá pa mi trabou. Tempunan tambe nos ta traha den prensa skribí ta mas mas pisá e preshon ta, pasobra bo tin ku skribié bon tambe, no papia bon pero skribié bon. Pero Joyce, mi ke felisitá bosonan, gradisí bosonan. Aki rato nos tin mas di invitado na manera ku bosonan a bin ta traha. Ami ta yam'el den un un sírkulo hopi importante pasobra nos tin ku ta konektá ku otro pa nos pusha nos papiamentu. Ami te awe Kada bishitante ku bini, sea ta bin bishitá nos un ratu òf sea ta esunnan ku ta bin buska un mihó porvenir, mi ta enkurashá nan pa siña nos papiamentu. Asta imaginá bo hendenan ku ta bini di vakashon aki na Aruba ta puntra bo sierto palabra na papiamentu. Ki onor e ami ta pa bisa nan i splika nan kiko tal palabra ta nifiká, kon pa pronunsi'é. Mi ke menshoná, nos mester ta mas orguyoso di nos lenga materno. Na mundu so Kuantu hende ta papia na mundu, Joyce? Papiamentu. Bueno, bo sa tin tin mas hende ku nos ta kere si, no? Nos tin e tres islanan aki, laga bisa. Pero kompará ku e miyones i biyones di hende ku ta papia otro idioma, nos mester nos mester ta privilegiá. Aha, pero hopi biaha aki mes na Aruba nan ta usa e echo ku nos tin no tin hopi hende, ku no tin miyones, komo un preteksto pa hal'é un banda. Anto esei no ta e kos. E kos ta ku e ta idioma materno di un pueblo, di grupo di hende. Anto esei ta hopi importante pa respetá ku e pueblo aki tin su idioma materno, no? Anto ku e mester ta na skol. Bo por lesa tur e dokumentonan di UNESCO, mi sa kuantu investigashon, tur ta bisa ku e idioma materno di e mucha, e mucha mester siña den e idioma ei i no por hal'é un banda. Anto mi ta kere nos tin ku kuminsá hasi un invitashon pa awenochi, pasobra awenochi nos tin un selebrashon na Kas di Kultura, na sorry, na Biblioteka Nashonal. Anto laga Jorleny papia di esei. Awenochi nos a prepará un un aktividat hopi bunita na Biblioteka Nashonal. Nos ta invitá pueblo kompleto. Mi sa ku e sala ta un tiki limitá, pero nos lo ta kontento si nos ta wak masha hende mes i nan ta bin. Nos a kuminsá ku un programa kaminda nos ta bai tin lógikamente e nos ta bai tin poesia, nos ta bai tin músika, nos ta bai tin Joyce ku ta bai duna un charla kiko a sosodé i kiko falta ainda. Mi no mi no ta kòrda e nomber presis, Joyce Joyce por bisa si, pero e ta e ta bai ta papiando riba esei. Ramon tambe ta bai ta papiando riba un Cabo Verde, el resien a bai Cabo Verde, enton e ta bin ku su anekdota di su experiencia con a bai. Y tambe nos ta bai tin homenahe especial na algun persona cu nos kier gradici y duna nan e honor di di ta cu nos. Y ta na final nos ta bai tin un brindis, anto nos ta invita pa ta presente awenochi seis or, di seis or pa nuebe or. No mester registra, por yega libremente, pero E ta sosodé den e horario ei. Hopi danki na ambos awe pa ta parti di un edishon spesial. Mas aki rato nos tin mas invitado rondó di e tema kinanan ku ta nos dushi papiamentu. Keda bo ku nos, aki rato nos ta bèk. Nos ta pasa pa nos notishon i aki rato nos ta sigui ku nos edishon spesial. Nos mainta, kon ta bai? Kon ta? Kon a bai ku e siman? Awe nos bai wak un pregunta ku eigenlijk ta un dje prome shownan ku mester hasi ku Mi no sa dikon te abla bin den mi ta kiko mi tin di hasi òf ki mi tin di sa si mi ke bai afiliá na un gym. Hopi hende ku no ta bai gym ainda ta bai por ta kaminda un amiga ta bai òf nan ta bai kaminda un konosí ta bai òf un kolega, pero por ta abo ku no tin niun hende rònt di bo ku ta traina den gym, abo kier sa ki bo tin di hasi. Siguientemente buska un hende di staf pa na bo un tour di e gym. Tenemos la máquina de espalda, espalda, la máquina de hombro, barras, discos. Despues di haña tur, tòg mi mes ke bai inspekshoná ki mashinnan tin. I klaro, un parti hopi importante pa mi ta e higiena dje lugá. Personalmente ami no ta bai baño na un gym òf bai wc riba un gym, pero uriná sí, laba mi man, laba mi kara por ta kisas, pero tòg ta bon pa mi chèk kon e baño ta. Meestal si e baño ta limpi, e gym ta limpi. Despues di e tur kana rònt wak e mashinnan, wak e higiena, wak kon limpi e lugá ta. Awor mi ta kla pa buska informashon. Despues di tur esei, awor mi ta kla pa haña informashon di e gym pa asina mi wak kiko tur tin i ki tin nan ta ofresé, kiko e preis ta, e mensualidat, si ta seis luna kontrakt, un aña kontrakt. Anyhow, tur mi preguntanan ora ei mi ta hasi na e staf ku ta trahando kinanan pa asina mi tuma mi desishon. Importante pa ora bo bai un gym pa bo wak tur esakinan y tin bia por ta bo ke bai dos of tres gym pa wak cua bo ta sinti mas mihó. Hopi bia si e ta banda bo cas logicamente e ta combini bo pero si no Aruba ta dje grandi ey bo por core por ta un binti minut mas por ta haña un gym cu si bo ta haña leuk. Esaki ta nos prome show di e siman aki di loke ta nos mainta. Un kos ku masha di mester hasi kaba, ki ta importante pa ora bo inskribí na un gym? Bo stan a wak awor abo bai inskribí. Danki Rene pa e informacion, pa nos ta un placer y continua. Nos ta den e programa special awe dedica na nos dushi lenga materno cu ta Papiamento. Pa nos ta un placer di por domina y papia y cada biaha cu nos siña di dje, tuma nota y pone un tiki atencion. Pasobra mi ta mira awendia muchanan riba celular, nan ta manda mensahe, anto nan ta haci ele cu Palabranan ku no ta ni eksistí, pero nos ta komprendé si ke esei ta importante. Esta shorthand. Kon ta bai Desiree? Desiree ta huntu ku mi, Desiree Correa, kontento di wak e. Danki pa e invitashon, sigur. I tambe nos tin Olga, Olga Buckley. Un felis mainta. Nan ta maestra i nan ta outor di diferente buki, nos ta mira diferente buki, i espesialmente den e área di nos muchanan. Nos kuminsá un rato aserka bo, Desiree. Desiree, Pa skirbi buki no ta fásil. Pa skirbi buki pa mucha ainda no ta fásil. No. Ku unda tur e inspirashon aki ta sali pa hinka un storia ku ta bira un fantasia i mas importante na nos dushi idioma papiamentu i drenta den un mundu di fantasia ku ta bira interesante pa e mucha? Exactamente. Prome cu tur cos, pa bo por skirbi, bo mester ta un fanatico di lesa. Bo tin di lesa hopi. Por ehempel, tempo mi kier a skirbi tocante cuentanan di ada, sprookjes. Mi sa cuanto sprookjes mi no a lesa. Pa bo haya e gevoel, bo sinti con e cos ta. Bo tin di drenta den e mundo ey pa bo por skirbi. Awor, si bo ta puntra mi di unda bo ta haya fantasia? Wak rond. Djis wak rond. Mane, mi ta por duna bo un ehempel. E e buki Manuel ta trata pa muchanan mas grandi naturalmente, pero ta trata di muchanan imigrantenan, kon nan ta pasa den nos sistema eskolar, e fayonan ku nan ta haya pa ku e sistema ku nan a haya na nan pais di origen pa loke nan ta haya awokinan. Nan ta pasa malo, anto esei tabata un inspirashon pa Manuel. Entre otros. Entre otro Manuel. Por ehèmpel, e buki Den Kibra di Madrugá ta trata di famianan kibrá. Bo sa, anto esei mi ta bisa pa bo haya fantasia, pa bo haya e gana di skibi, bo mes tin di busk'é. Bo no por kai sin tanto e fantasia, e imaginashon, no. Busk'é, papia, kombersá. Mi suerte ta ku semper m'a traha na voortgezet onderwijs, mavo, EPI, etcetera. Anto bo ta skucha loke muchanan ta konta bo. Ya einan bo ta kuminsá brou bo buki pa bo E ta un skibi. don kisas pa nan? Sigur ku si. Bo no ta tur hende por skibi. Sorry mi mester bisa esei pero bo mester tin talento. Claro, claro. Bo mester tin un tiki talento. Pa kada kos tin un hende ku tin un talento pa algo. Exactamente. Laga nos tende di Olga tambe. Olga, Si. kiko ta e storia di bo den e mundo aki? Un mundo asina bunita ku bo ta skibi buki pa muchanan di edat Mi bisa te diesdos aña mi a bou. Bo sa, bon dia Ivan un biaha mas danki pa ta aki pabien Aruba. Mi tin ku gewoon sera mi mes na loke Daisy ta bisa, na di prome luga observa rond di bo, pasobra e mundo eyfo esey ta e fantasia y si bo ta biba asina aki bo ta perde e fantasia ku tin pafó. Skucha mucha, wak kita nan interes. Hopi biaha nos ta komentá esei hopi, nos dos nos ta papia hopi di buki, di literatura, nos ta lesa, mi manera Daisy a bisa, bo no ta lesa, no ni purba skirbi pasobra e kos no ta konektá. E ta algo hopi asina fundamental. Ami ta bisa den mi kaso, Mi no ta un hende ku ta gusta lesa buki, pero awe den e trabou ku mi ta hasi aki, mi ta siña, mi ta sinti kuantu falta a hasi dor di no a lesa e tempunan ayá. Exactamente. Bo ta sintié den un manera òf otro, bo tin ku E ta tuma un tiki mas tempu, laga nos pone asina aki, pa bo komprendé hopi kos. Pero tòg mi ke yega seki aki, kon kon Olga ta adaptá pa pa asina ki e estilo di skirbi ku e temanan ta keda interesante pa un mucha? Bo sa, manera Daisy a bisa awor, ami ta lesa masha hopi mes i mi ta haña ta Semper mi ta konsehá tur hende ku kier skibi, bo no por lanta un dia pensa mi ke skibi un buki enton mi nòmber ta riba un buki i tur hende ta bai les'é. Bo no ta skibi pa bo mes, bo ta skibi pa otro. Entonces bo tin ku purba desaroyá, si bo tin e talento, bo ta purba desaroy'é dor di lesa i si bo no tin e talento ainda i bo kier, tambe bo tin ku purba desaroy'é. No lanta un mainta i bai skirbi. E úniko manera ku bo ta desaroyá esei ta dor di lesa bo mes. No lesa solamente serka di bo, lesa tur outor, pasobra kada di diferente kultura, pasobra kada kultura tin nan mesun eksperiensia i nan mesun forma di skirbi. Anto e bukinan hopi biaha ta tradusí na un idioma ku bo por komprondé. Esei ta habri habri bo fantasia, e ta duna bo mas idea di e stilo. Pasobra e i bai tayer. No un tayer mañan bo tin un buki den boekhandel poni, pasobra esei no ta funshoná asina. I mucha mes, manera Daisy a bisa a papia awor di komo ta bisa adolesente, manera ful e serie di Bencho ei, mi inspirashon tabata den enseñansa spesial. E muchanan ku nan problema sosial, ku nan ta bringa. Anto tur dia mi ta konta nan un storia. Mi ta sinta inventá e storia. Anto despues di skol mi ta kore skibi ku potlood loke mi a konta pasobra su mañana nan ta bai saka mi wowo pa sigui. Anto asina henter e seri a desaroyá te buki tres sigur. Anto e otro dos nan mas gewon dor di ku mi ta den kaba mi por a sera e seri. Desiree, awor ta bin e parti Ku ta mas spesial ainda, skirbi e magia pa e muchanan no ta tur kos. E magia pa e mayornan ku tin ku bai yuda e yunan komprendé i siña, eduká i lesa. Sí, oké. Kon e esei ta traha? Wak, mi tin un nieta, mi tin barios, pero mi tin un nieta ku tur bia ku mi bai saka dje e ta saka un buki poko fini unda ku e ta siña lesa, ya. Anto esei mi a gosa e skol ki ku tur siman e mucha ta haña un buki fini bèrdat, pero e ta siña lesa teknikamente, e pasobra ta despues ta bin e komprenshon. Pero ya dor di ku Ta mi mundo, mi por spliké tambe. Anto elaborá un poko mas. Pero loke ta importante i mi ta kansa, mi mi lenga ta kai di tantu bisa, sí, mi skupi ta seka. Mayornan, por fabor, evitá. Anto mi no ta papiando di mucha, mi ta papiando ku despues den examenklas, ya, si bo no a planta e simia, bo tin problema despues den examenklas. Pero kiko nos mayornan ta hasi? Nan ta bai lesa e buki pa konta e yu. No hasié. Siña e mucha fe chikito amor pa lesamentu i por. No bin bisa mi no tin buki. Hallo. Hallo. Olga a hasi un inventarisashon di kuantu buki. Un investigashon masha chikito. Chikito. Pero pa kuantu buki nos ta tin kuantu total? Na den e katálogo di Biblioteka Nashonal tin 3373 buki na papiamentu. Na papiamentu. Pero di e kantidat ei 3279 ta storia i novela na papiamentu. Por ta tin tradukshon. Pero na papiamento. Na directie di enseñansa, direccion di enseñansa nan tin di tur e bukinan ku nan a desaroyá ku curriculo di traduccion pa skol, hopi biaha nan tin un averahe di treshen. Sufisiente? No. Pasobra bo por skibi mil buki dies aña pasá, anto esei so bo ta keda, pasobra mundu ta kambia, eksperensia di e muchanan ta kambia, bo mester keda, komo ta bisa, reta nan, lanta nan interes. Pasobra skirbi i lesa ta algo dinámiko, ta bin mas palabra den un vokabulario, bo ta lesa, bo ta habri bo lesamentu tin un asina un, komo ta bisa, algo balor agregá grandi ku bo no, manera Daisy ta bisa, bo no ta kaba di purba konvensé. E mayornan. Mucha ta haña mal punto pa misa kiko, bo bisa un mayor, lag'é lesa, lag'é lesa. No lag'é lesa. Bo no ta komprendé, bo ta lesa, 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 pero bo no ta komprendé kiko bo ta lesa. Bo sa, Ivan, si mi mahe bisa algo, na tempo nos a lansa Bonochi Drumi Dushi, esei tabata e propósito, bishita kas. Pero hopi biaha mayor no sa, nan ta biba den nan mundo trabou, bin kas kushiná, dos tres trabou tin biaha. Pero si bo tuma tempu sinta i splika nan, tin forma pa bo lesa ku bo yu. No mester ta ful un ora. No, no, mester un djes di sinku minüt. Sí, bo ta hasi. Nos por kombersá, nos por papia, temanan aki ta sumamente edukativo, pero nos por papia asina ora largu riba dje. Pero sinembargo, nos kere duna boso papia. Danki. Pa e bunita trabou ku bos ta hasi pa pa eduká nos muchanan pasobra dje nan e rais e simia manera Desiree bisa awor i bo plant'é bon e ta bai kosechá bon e ta un fuerte rais fuerte i i bo ta bai haña probecho di dje despues sigur sigur. Desiree un biaha mas hopi danki pa un rato ta kòrtiku pero danki pa kompartí ku nos. Olga tambe tur dia pasobra nos konta hopi e ta bai pèrdí. Konta tiki, nan ta keda kòrda. Sí, sí. Danki. I nos ke gewoon bisa nan tur mucha efonan bira miembro di biblioteka. Exactamente. Bai buska buki. Tin. Tin hopi buki na Papiamento di bo interes. Sí. I segun bo edat, esei nos a trese tambe di chikito pa mucha grandi, nos tin e variashon einan. Exactamente. I loke ta hopi importante, un mucha ku ta lanta den un kas ku ta mira hende ta lesa, En ta skapa di No gusta tin lesa duda me. den esei. Sí. E ta komprobá Esei ta un sientífikamente, no simpel, sientífikamente, simpel pero ta asina ta. konseho ku bon di no e papia hopi mi. No. Hopi danki, no? Di Hopi nada, danki. tabata un plaser. Nos bai den un pausa kòrtiku, nos ta bin ku e siguiente invitadonan, un programa dediká espesialmente na nos dushi lenga papiamentu. Djis ta bek. E koi ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke haci bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Ui. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par cu pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana bin haci esey si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche cabes. Televidente, bon nochi, bon bini na e programa Purba den bo Cushina. Televidente, bon nochi. Bon bini na otro programa di Ban Cushina, Purba den bo Cushina. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta. Y nos ta back pa continua. Mi producer a bisa mi cu ami tin cu keda sinta atrobe. Imagina bo. Ni na skol, na trabou sa keda sinta. Pa nos ta un placer di sigui cu otro tema, dos otro persona cu nos a combersa cu nan, Ramon Todd Anderey, sinta bani mi, cu Ramon a bay Cabo Verde bin bek, mas yong mi ta nota. Mi sa kico tin e banda, nos tin cu bay busca pa sa, y tambe mi tin Mincha, con ta bay Mincha? Placer di conoce Mincha. Mincha ta sigur un persona cu ta sostene nos dushi papiamento y e ta docente tambe. Cu bo permiso, cabayero, nos ta cuminsa cu e dama. Mincha, con ta bay? Dama prome. Papien, un bunita dia manera awe. Bo ta docente, bo ta apoya, mesco cu ami ta gusta apoya nos dushi idioma papiamento, so mi ta kere mi ta yama pa haci esaki. E topico cu nos ta papia di dje ta aceptacion y bon uzo di papiamento. Importante. Kiko ta bini den kurason se kamincha? Mi ta contento. Bon dia tur hende. Mi ta contento cu ainda Papiamento ta e idioma dominante den nos comunidad. Bisa un, bisa dos, pasobra ora cu bo ta lesa, bo ta tene tanto critica, nan no ta papia Papiamento, esaki y esaya, pero e idioma cu ta domina ta Papiamento. Y danki Dios cu esunnan cu no ta papia ta comprende. Aseptashon, mi ta bisa asina, e ta kuminsá serka bo mes. Tur kos ta kuminsá serka bo mes. Si abo mes no ta purba dominá bo idioma, e ora ei otro no lo hasié tampoko. Bèrdat, lo por tin, ban bisa asina, Den un programa asina bo ta bisa e personanan prome ku nan drenta, ey, purba papiamentu un bon papiamentu, purba evitá e hulandes pasobra e generashon aktual ta kombiná tur idiomanan, a traha un idioma riba nan mes, anto lingüistika nan ta yama e barbarismo, pasobra den e idioma bo ta haya hulandes, ingles, un tiki papiamento. Si mi no por hañ'é na papiamento, mi ta bis'é na hulandes, ingles, pero loke mi kier a bisa ta nan ta komprendé. Sí. Pero esei no ta e kos. Ami ta sinta pensa kiko nan ta bisando. Mi ta, mi ta bir, e ta bira kaótiko pa mi. Pero nan a hasié un slang ke men ku pa nan ta normal. Ke men einan nos mester bisa ku Pudi ser awor ku papiamentu a drenta enseñansa, pudi ser awor aki nos ta bai haya oportunidat ku hendenan ta bira mas konsiente di nan mes uso di e idioma papiamentu. E lo dura hopi mas aña bo ta kere? Ai si. Meskos ku el a tarda pa drenta, mi ta bisa asina e korekshon na kaminda lo tarda su añanan tambe. Pero ban bisa un lugá asina, media, tin hopi poder. Anto nan por kuminsá profilá e papiamentu bon papiá i skirbí. Exactamente, ta hasi hopi falta. Nos bai serka Ramon. Ramon, bon bini oficial. Danki, Ivan. Ba kabi bin di Cabo Verde, kaminda pa bai hasi algun lectura di nos dushi papiamentu. Pero esei ta bira un otro tópiko nos ta kombersá awe, pero mi ta sigur ku abo ta un di esnan ku a lucha pa Nos tin awe e e e plataforma aki pa protehá loke ta nos idioma. Sí, sigur, sigur. E, bon, mi ta kere mi mester bai den historia, no? Pasobra ta importante pa pa wak semper kon kon bo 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 a yega na algo. Anto den e kaso aki nos tabata tin un departamento den departamento di enseñansa, un sekshon ku tabata yama IDILA. Anto ami tabata guia Idila, anto hunto cu defunto, tur dos ta defunto lamentablemente, Pedro Velasquez y Mario Dijkhoff, nos yega na, bon, prome que esey na aña diesnuebe ochenta i ocho, ya caba, e ministro presidente di e momento, defunto Henny Eman Junior, el a duna nos e tarea pa traduci Constitucion di Aruba na Papiamento. Anto, e otro nan bisa caramba, pero nos ta traduciendo e Constitucion na Papiamento pasobra cu a scribie den un lenga cu no ta, cu ta e loke tabata pensa cu ta e lenga oficial, oficialmente Hulandes no tabata lenga oficial ainda. Anto, e tabata scribi na Hulandes. Y nos ta traduci na papiamento. Nos bisa, pakico nos no ta haci tambe papiamento idioma oficial? Ta nos idioma e ta, ta idioma di Aruba e ta. Anto, promé ku a yega na e lei, kaminda ku entre otro señora Norris van Lis Donata a traha i mas persona den e sekshon hurídiko, nos a tene entrevista ku hopi instansia. I por ehèmpel, un instansia ku tabata absolutamente kontra pa hasi papiamentu ofisial òf pa, por ehèmpel, nan dokumentonan bin na papiamentu tambe, tabata e notarionan. Ku nos a haña mas estraño pasobra dikon di unda a sali ku nos lo no por skibi un akta notarial na papiamentu. Anto e pruebanan ta ei, nos a tradusí masha masha hopi mes di nan. Comprende? Anto e p'esei te ainda aktanan notarial. Te ainda e ta un diskushon, to? No, te ainda aktanan notarial ta sali na hulandes so. Exacto. Of na ingles, pa bo mira e kos straño. Pero mi por exigí, por ehèmpel, di senso Pa mi haña mi akta di nasementu na papiamentu. Pasobra nan si a bai di akuerdo. I un akta manera esei si por bin na papiamentu. Ke men, bo ta ripará ku tin kontradikshon i tin falta di konsientisashon tokante nos propio idioma. Nos mester ta konsiente ku nos idioma ta nos identidat, ku nos idioma ta nos alma. Ta nos bida. Ta sinti e ta keda un diskushon e parti di konsientisashon i tambe e kontradikshon aki. Mi sa si Olga ke atendé riba esaki un rato. Dikon, kiko nos ta kis p'e ayora? Ami ta kere ku si nos lesa e ultimo desaroyonan e ta keda ku nos hopi hende tin e mente kolonialisá. Anto e mente kolonialisá ta trese kuné Ku bo ta bai na rudia pa otronan, anto bo mesun identidat bo ta pone un banda. Mi ta duna un ehèmpel, no? Stampia di Aruba nan a saka na par di aña pasá, nan a dedik'é na papiamentu. Pero ta skibié na ingles sierto kosnan. Dikon? Pasobra e ta internashonal. Pero bo mester profilá bo idioma ku ta bo identidat, ta e identidat di bo pais. Pero nan ta bai na rudia. Bo ta den un grupo grandi. Tur hende ta kuminsá papia hulandes pasobra tin un persona na hulandes. No. Straño, no? Sí, esei ta e mente kolonialisá. Pasobra bo ta bai Colombia. Bo ta kere ku nan ta kambia nan idioma pa bo? Niun hende lo kambia, ni ku bo ta papia ingles, nan no ta kambi'é. Bo ta bai Hulanda, bo ta yega fin Inglatera ku tur e kamindanan ei, hulandes so ta wòrdu papiá, pero kinan nos tin e mente, nan ta bisa, aha, pero e ta kolonialisá, no? Ku bo ta bisa asina, no, ta mi idioma, mi ta drenta aki den, mi ta wak nos mainta na papiamentu, pero mi ta, por esei mi ta sali den gang, mi ta wak exit. Awor por esei e ta ekonómiko tambe, no? Mi no sa. Kon lo bo skibí ayora na papiamentu? Salida. Salida ta. Salida. Mucha fásil. Mas letter. Ta meskos ku bo ta, bo por bisa tambe, no, Ivan? Ora un hende yega Aruba, Na prome instancia mi ta imagina mi cu hende ta kere cu Aruba ta un isla ingles. Sí. Pasobra tur cos cu bo a mira, cu excepcion di net ora bo yega e e aeropuerto internacional Reina Beatrix cu ta na Papiamento of bo por mira como spañol tambe. Spañol. No. Pero asina cu bo drenta aeropuerto ta tur cos ta na ingles. Tur cos ta na ingles. No. Bo ta sali pafó, bo ta mira den, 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 den kaya tur kos, tur sorto di anuncio na ingles. Pero bo ta imaginá bo ku e isla Men, ku e ora ei ta papia bisa mi ingles, ku no nos ku ta tin papia hopi papiamento. trabou ainda pa Ke men hasi. ku nos tin hopi, klaro, hopi trabou pa hasi ainda. No? I pa nos ta konsiente di e balor ku bo idioma propio tin. Eksakto. Ramon i Mintje, Nos ta bin bek ki rato ku Ramon bek. Minja sigur mi ta hopi kontente di a ser rekonosí ku bo. Mi ta kere tin material pa nos por invitá i pa nos por sigui papia riba e tema aki. Ku ayudo di mi amigo Ramon aki nos ta yega na e kontaktonan aki manera sigur Danki pa Sigur sigur. Danki pa bo aporte i nos tin ku hasi un manera pa nos por sigui mustra ku nos tin material, nos tin Suficiente cos pa nos por papia di dje y pa nos fiña di dje. Sigur sigur. Danki Ramon. Na orde. Pa aki rato nos ta bek cu bo paso nos tin un programa. Y pabien cu e dia di awe. Nos ta bai den un break, nos ta bek. Djis. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6 y 30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Denos Barrio ta contabo karakter di e bario, su historia y cultura. Denos Barrio a traves di Telearuba. No perde! Continua cu mucho mas den nos edicion especial dedica na nos lenga materno, nos papiamento cu awe nos ta recorda cu 22 aña pasa oficialmente e ta haya forsa den ley, pero tambe e ta bira idioma oficial di nos akinan na Aruba. Cual nos ta orguyoso di Fundacion Lanta Papiamento y tur esnan cu ta parti di e fundacion y esnan cu ta yuda tambe awe reforsa nos dushi lenga materno, nos papiamento, manera escritornan, m'a bisa un rato pasa nos tin compositornan, maestronan, Tur esnan ku ta engrandesé nos dushi papiamentu, nos ta apoyá nan semper. I awe parti di e edishon spesial nos tin nos invitadonan spesial tambe ku nos. Kon importante papiamentu ta pa nos? Awel, nos ta Fundashon Korektor di Papiamentu, anto desde mi neto bisa bintidos aña ku papiamentu a bira ofisial, pero bintidos aña tambe ku e grupo aki, ku ta 33 persona, a haña nan diploma di korektor di papiamentu. Esei ta ta desèmber 2024. Pakiko nan ta relatá na otro? Gobièrnu pa kumpli ku e lei e tempu ei a bin ku un kurso riba nivel profeshonal superior pa e empleado públikonan pa nan kumpli ku e lei di papiamentu. Anto ta ta 33 hende. Anto besei e ta importante awokinan pa nos komo grupo den tur e bintidos añanan nos a keda aktivo, nos a keda organisá proyektonan, aktividat, nos ta sostené instansia, nos a traha estrechamente ku Fundashon Landa Papiamentu ke men semper meneer Ramon ta keda nos maestro ainda ta ranka nos na horea ke men semper nan a keda parti di nos. Anto nos a aserká gobièrnu. Diferente biaha komo korektor, grupo korektor promé, anto na 2019 nos a bira fundashon. Pa bo sa bo tin un tiki mas peso, nos a bira fundashon, anto nos a aserká gobièrnu pa bisa nan, hey, bo sa 22 aña nunka mas bo sa organisá un kurso di korektor. E hendenan aki tin a bai kaba, otronan a baha penshun, tin ku no ta aktivo den e parti di papiamentu, ke men tin nesesidat pa nan bin ku un kurso asina trobe. Pero nos no a logra. Te ainda. Te ainda, despues di 22 aña, ke men gobierno ta konsiente ku e ta sostené e lei, no? Nan mester kumpli ku e lei. Pero p'esei awor e tambe, ora Joyce a menshoná, e ta bunita Allen San Juan pa bisa ofishalmente e ta wòrdu rekonosí komo nos idioma, pero rònt di dje nos ta mará tambe na kumpli ku obligashonnan, por ehèmpel, di duna kursonan na un grupo atrobe ku ta importante pa nan papia. Papia i skibia bon, meskos ku korektornan. Boso nan ròl tambe kinan ta hopi importante. Anto si nos no ta kumpli ku esaki, kon nos ta sigui mantené nos idioma ofishal e ora? Kon nos ta sigui papia i skibié korektamente? Anto einan mi ta bai, meskos ku e kursonan mester ta obligatorio pa sierto gruponan, e mester ta obligatorio tambe ku kada tantu tempu e grupo di korektornan tambe ta haya, ami ta yam'el un forma di di amplia y upgrade e conocemento. Pasobra cosnan ta cambia awendia y nos sa cu nos idioma tambe ta diverso, enton nos idioma tambe ta ta progresa. Anto nos tin cu haci cosnan aki. Keme e papiamento nos mester tene up to date tambe pa asina aki nos por sigui brinda, manera nos a bisa cu nos ke siña gruponan cu kisas no por papia bon, Ku nos mes promé den kas mester por papia bon i skibia bon tambe. Sí, entre e korektornan mes nos a yega organisá kurso di rekapasitashon ku ayudo di e mesun dosentenan atrobe i tambe Joyce tambe a yega di yuda nos. Asina nos ta purba tene nos mesun papiamentu riba nivel i tambe resientemente nos a organisá e promé kurso di papiamentu ku nos a yam'é kurso di kapasitashon. Di papiamentu ku nos a habri pa públiko general. E mester a e hendenan ku a mustra interes mester a hasi promé un un tèst pa wak na ki nivel nan ta pa nan por a drenta e kurso aki. Glenda por konta mas tokante kon bon e kurso ta bayendo. E no a kaba ainda. P'esei mi kier bisa no, tin E interes pa tipo di cursonan asina aki. Sigur. E necesidad. Correcto. Ami ta bisa e necesidad, no? Hamber. Si, y a base di e necesidad ey, mi ta bisa nos como grupo corector, cu nos no a prepara nunca mas abi un curso, anto mi ta bisa nos ta bira, nos ta 33 hende, pero awoki nan, osea mi ta kere ta ni 50% tin activamente actualmente awoki nan. Anto e ora nos ta bisa nos mene mi ta bisa nos a aserka gobierno, ey mester bin con curso trobe, pasobra anos no pasia pasobra e ta algo di gobierno. Korekto, mester bira algo nashonal. Si, e ta di gobierno. Anto e ora anos pa mira esey nos a bin cu un curso, e ora nos a aserka Joyce cu Ramon pa bin cu un curso, pero no un nivel basico, un otro nivel, no no ta corector, pero un nivel Meneer Joyce saka ultimo Havir, dus Havir. Anto e awor pasobra nos ta ta mas haltu ke esei, nos ta Havir. Dus Havo vir, no? Havo kuater. Havo kuater, dus e nivelnan. Dus huntu ku huntu ku Joyce ku Ramon nos a hinka e kurso den otro ku a kuminsá na januari binti 24. Anto awokinan pa kasualidad dia shete di yüni nan ta hasi eksamen. Anto nos mester a Esei tambe ta un otro kos mi ta felisitá Dios. Mi sabi, mi ta, ora mi kuminsá papia di esaki mi ta, mi ta ful. Nos mester a aserká e ora e FEPA ku ta nan tin nan ta traha huntu ku examenkamer di Hulanda. Pasobra bo sa e hendenan ki ta kuarenta siman no, ta kuatro módulo di dies siman kada un, ke men bo ta mira e hamber bèrdat e hendenan a ègt bo sa nan ta bon riba e tereno aki. Anto nos a bisa ya bo duna nan un diploma. Anto el a bira un instituutsdiploma. Dus e ta diesnuebe hende awor kinan, si tur pasa nan ta bai haña un instituutsdiploma Esei rekonosí, akreditá. Via examenkamer. Dus pa nos e ta e ta un satisfakshon tremendo. Klaro ku si, i boso ta wak atrobe ku tin e interes ta halto. I tin e e e manera señora bisa tin e hamber pa nan siña, nan kier siña. Ke men e mester bira algo atrobe obligatorio ku tur aña. Pero a nos tin Gobierno pensa di por cualkier cu sigui bin, pero cualkier cu bai, mi ta si. bisa atrobe ta algo di nos, di tur gobierno di di Aruba y nos tin tuma con e opina serio y nos mester haciele obligatorio cu tur aña bo ta haci tipo di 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 ami ta yama nan atrobe pasobra ta na nivel di diploma, e tipo di lesnan akinan. Mescos atrobe cu gruponan di hende cu ta bin busca un miho porvenir mester por ta cu si nan ta traha den sector cu nan mester comunica na nos idioma nan por haci esaki, ke ta bira obligatorio ora. ku bo ta bin biba, bo ta bin traha akinan, bo ta haya e kurso akinan. Pero e kurso atrobe mester ta disponibel. Kende ta bai dun'é? E mester un hende ku tin rekonosí su diploma. E mester un hende ku por duna tambe lès. Pasobra no ta tur hende ta yamá pa hasi esaki. Pero esei mi ke menshoná tambe, anos mes komo korektor no ta dosente. Anto nos a aserká e dosentenan di dos grado, primer grado, mester Joyce ku Ramon sa, nos a aserká nan e ora komo fundashon pa duna e kurso aki, anto anos ta perkurá pa duna nan kompensashon, ke men asina leu nos fundashon a yega pa nos por hasi esaki, pasobra ora bon fondonan ta hopi limitá, pero ya nos tin e kursistanan mes ta paga bo sa algu, anto asina nos a bin hinka e E curso den otro cual ami ta mene mi ta full satisfecho cune mene cu e ta bayendo hopi bon bo ta mira tambe e personanan cu a a sigui e curso. Esey mi kier mi kier haci pregunta ken den tur ta esnan cu a sigui e curso akinan? Si awo kinan nos tin. Ya e ta un grupo varia. Ah varia. E ya unico cos cu tur ta hende muhe. Mi no sa dicon pero e ta un grupo varia den edad. Hende ku ta traha, mi ta bisa tin hende ku ta traha, hende ku ya ta penshoná i tur a hasiel pa nan propio interes. Tin ku a hasiel via nan trabou tambe, a pidi nan trabou permiso pa hasié. I pues tin empleado públiko, tin persona ku ta traha den empresanan Privá, a docente berdad tambe. Tin docente. Meneer Jolene mes ta un di nos cursistanan cu a entrevista awor e tambe ta uno di nos cursistanan. No, mi ta hopi, mi ta hopi contento cu boso nan riba boso mes ta pusha pa e conan ki tuma lugar. Atrobe ta bunita pa nos para awe y celebra, pero manera mi a menciona den comienzo, e lucha ainda t'ey. E lucha pa, por ehempel, Ofishalmente tambe, e tipo di kurso di lèsnan aki outomátikamente mester tuma lugá i no ku un grupo di personanan di fundashonnan mester kana tras di ningun gobièrnu, ningun hende pa e kos aki tuma lugá. Pasobra si nos ta bati riba pecho ku nos tin nos propio idioma, nos mester respetá e ora tambe ku nos mester tur aña sagradamente mester tin e kursonan akinan. I atrobe ku tin fondo disponibel pa hasi esaki posibel. Pasobra ta a base atrobe di enseñansa di nos cultura, nos ta sigui mantene nos idioma na laira. Mi ke gradici bosonan y felicita boso tambe, pasobra sin boso esfuerzo e cona aki no por a pasa tampoco. Nos ta haci nos esfuerzo y mi niño ta bisa, mester cumpli cu e ley, gobierno mester cumpli cu e ley, anto Julie por a papia mas di e ley tambe, dus mester a cumpli cu e ley, pero e ora nos ta haci di nos parti e ora cual nos ta bisa nos ta nos ta haci cu mil amor pa nos papiamento, no? Claro. Nos tine na pecho. P'e amor, p'e amor pa nos idioma. Mi ke gradisí boso i un biaha mas felisitá bosonan tambe. Pasobra awe ta un dia pa nos tur selebrá. Nos ku ta biba riba e pida baranka kila. Asina ta. Masha danki tambe pa e oportunidat. Nos hopi kontento ku awe nos por tin e edishon aki nana pa nos sigui mustra e lucha, e logro, pero manera ku kisas awe nochi Joyce lo bai papia tambe, Ainda falta mas, shono. Ainda falta. Pero aki rato nos ta continua cu mucho mas den edicion special pa nos Papiamento. Televidente, bon nochi, bon bini na e programa Purba den bo Cushina. Televidente, bon nochi, bon bini na otro programa di Ban Cushina, Purba den bo Cushina. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Ta hopi contento awe cu di berdad nos por a haci edicion aki posibel. Pasobra awe ta un dia di reflexiona, un dia di celebra, pero un dia tambe pa nos halsa nos idioma, pa nos ta orguyoso di nos idioma. Nos a papia algun factornan cu ainda falta y e lucha no a termina. E lucha ainda ta bay continua, pasobra tin cosnan cu mester ta en plechonan y nos tin cu bisa con manera ta. Nos ta contento, nos ta un stap mas leu, pero ainda falta dies, binti stap mas pa nos sigui pa asina oficialmente nos idioma tin respet y e tin su leynan ancra den nos constitucion y caminda pa cana cu awe nos por bisa cu curso, les, lo bira. Mi ta spera tambe, si esey mi ta kere ta e lucha tambe di Fundacion Lanta Papiamento, y di tur esnan cu a bin ta haci esaki posibel, cu e lo bira automaticamente cu esaki por wordo duna, otorga na e pueblo di Aruba. Anto awe, Jorleny, mi kier di berdad atrobe gradici bosonan pa boso empeño, mas con nos ta wak otro di e grupo di corectornan cu nan mes riba nan mes ta organisa curso, nan mes riba nan mes ta bay lucha, cana un camin di cruz pa asina aki por yuda diesnuebe mas y nan tur gradua, anto nan tur haya diploma, ta diesnuebe hende mas ku ta karga e lucha kinan di halsa nos papiamentu. Abo ta un di nan tambe den e kurso kinan, bèrdat Jolene? Sigur. Sí, nos ta hopi kontento pasobra nos ta praktikamente kabando ku e kurso despues di, manera Glenda a splika, despues di kuatro módulo ku tabata hopi intensivo, pero nos a mira ku falta, a nos falta hopi pa siña. Nos ta manera kuminsando e proseso pa nos profesionalisacion den papiamento den e parti aki. Pero nos ta hopi satisfecho cu e curso y mi ta kere nos mester encurasha mas hende pa ora cu e curso cuminsa di nobo na januari pa mas hende por participa den e curso aki pasobra bale la pena cu apesar cu tin hende ta bisa no mi ta Arubiano mi no mester di siña nada. Si claro, claro cu si bo mester siña bo mester wak Si bo tin algun eror ku bo ta kometé ora bo ta skirbi òf bo ta papia bon, pero kon bo ta skirbi? Anto, kon bo ta struktura un frase, identifiká kategoria di palabra, kon pa analisá teksto. Idioma ta dinámiko tambe. Idioma tambe ta evolushoná, meskos ku bo ta bisa, nos ser humano ku tin ku evolushoná kada dia, Pero nos idioma tambe ta bai den e e modernisashon i kon nan ta kambia. Ke men 20, 30 aña òf ban pone 50 aña pasá kon ta skibi papiamentu ta atrobe diferente kompará ku awe, Joyce. Sí. Wak, idioma ta mas ku solamente papia, skucha. Bo tin, den bo idioma bo ta desaroyá diferente habilidat tambe. Mi por ta papia masha bunita, masha bon, pero mi mester sa kon ta, si mi mester skibi algu mi mester sa kon ta skibi. Y no solamente e parti tecnico, pero tambe e parti con ta structura, por ehempel, un texto, con ta corigi e kico ta e reglanan gramatical cu tin. Pasobra hopi bia nos ta kere cu idioma ta e ortografia, e manera di skirbi. Pasobra hopi hende ta bisa, ah no, mi no sa con ta skirbi papiamento. Pero no ta esey so, esey ta un un dje aspectonan. Anto pa mi e aspecto hasta menos importante, pasobra e aspecto mas importante ta E dominio di e reglanan, kon ta formulá frase manera Jolene a bisa, kon ta strukturá un teksto, kon ta, bo tin bai mas leu, ora mi lesa, Lesamento ta un problema hopi grandi na Aruba, no? Anto esey tin su motibo den e tipo di enseñansa cu nos a haya. Como cu e enseñansa ta na Hulandes, bo ta haya cu e proceso pa siña lesa y compronde kico bo ta lesa ta masha largo mes. Anto den nos enseñansa nos no ta yega na e nivel adecuado ey. Ta ta asina cu ora un mucha caba su mavo, havo, vwo, ta masha cu masha problema e ta lesa. Paso lesa no ta djis detecta loke tin pala para ey riba papel, pero comprende, saca conclusion, compara, saca un propio opinion. Anto esey den nos enseñansa nos no ta yega na e nivel ey. Anto esey ta un problema hopi grandi. Kico mester wor haci pa nos por yega na e nivel ey, Joyce? Enseñansa den bo propio idioma, pasobra pa bo siña tur e habilidadnan ey den un idioma cu ta awor numa bo ta siña, ta masha dificil. Si nos a proba den nos enseñansa, den tur e historia di nos enseñansa, si bo siña tur e cosnan den bo idioma, ta masha facil pa bo comprende, pa bo no tin no di splica un mucha kico ta un mesa, kico ta un, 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 laga bisa, tela of loke sea. Vas. Yen, e sa nan kap kiko nan ta. E ta skibi nan, e ta siña skibi nan, siña lesa nan. Pero ta bai mas leu, e tin ku siña lesa un teksto. Mi tin bunita ehèmpel, laga mi trese dilanti, mi por kompará, mi a traha na ipa no, anto nos ta bai den práktika wak e studiantenan ora nan duna lès den práktika. Mi tin di e mesun dia Dos ehèmpel. Un ehèmpel di un klas kuater na un skol regular ku ta haña lès, e muchanan ta haña lès hulandes. I e otro ehèmpel ta di Emmaschool, kaminda un skol spesial kaminda e muchanan ta haña lès na papiamentu. E muchanan, e studiantenan mester a duna lès di lesamentu. Na e skol regular esei mester a bai na hulandes. Na e skol spesial esei a bai na papiamentu. Ken bo ta kere por a lesa mihó i komprondé i por konta kiko nan a lesa? Bisa mi, pasobra mi sa kua ta e kontesta. Duna mi e kontesta. No, no, Joyce mag e bisa i pakiko tambe. E mucha di skol spesial. Korekto. Mi no ta tin niun problema pa splika muchanan nada. Nan a gosa dje storia, nan a sigui papia dje storia. Na e skol regular, ku ta haña lès hulandes, promé kos ku e muchanan a mira ora ku a hasi ora e jufrou studiante a parti buki, No, jufrou, nos ke avi nivou. No, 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 awe nos bai lesa di bèrdat, e jufrou a bisa. Wèl, e muchanan no por a komprendé teksto skibí na hulandes na nan nivel, na nivel di mucha di klas kuater. I awor pakiko esei tambe te awe ta un opstákulo pa hopi mucha? E ta un opstákulo. E muchanan ki por ta bai bon den otro materia, pero ora bo ta wak, por ehèmpel, lesamentu, hopi mucha tin problema kuné. Klaro, pasobra nan ta komprendé. Te awe, vooral mi ta bai pone na hulandes. Klaro. Pasobra e generashon ke lanta ku ingles, nan ta papia el e bon, skibié mi no sa, pero papia nan ta papia henter dia. Pero ora bo bai tochi hulandes atrobe, bo ta meskos bo nervio bo tochi di hopi mucha. Pasobra nan no por papia i les'é bon. No, pasobra nunca minda pafó di klas nan no ta topa e hulandes ei tampoko. Òf solamente si e ta bin di famianan, mayornan, ku ta papia henter dia na kas hulandes, esei ta otro storia. Esei ta otro storia. Otro storia. Pero pa mayoria di nos muchanan, skol ta un un ambiente Masha ilógiko, masha straño mes. E mucha mes no ta realisá, pero kuantu mucha, si nos wak den henter nos historia, a kai afó? Netamente pa e hulandes ei. Exactamente, no pa otro materianan. No. Por ehempel, ora bo ta splika nan, mi ta duna rekenen na papiamentu, nan ta komprendé exactamente, perfectamente. Pero manera bo mester switch pa hulandes, e mucha ta bai haya problema. Claro, pasobra e idioma di matematica Ta un nivel di idioma academico no, cu e mucha no a yega na dje ainda. Na Hulandes anto, na Papiamento e esaki cu dilanti, patras, mas grandi, mas chikito, ta ta, e por conta. Pero na Hulandes e no por, e no ta den su sistema. Bo comprende? Y esey te awe nos ta keda splica na placa chikito pakico Papiamento tabata y ta necesario pa muchanan por comprende otro idioma, pa nan por siña otro materianan. Un mucha cu no ta comprende eshonan, ni con bon bo laga e cabis lesa, anto el a lesa bon, e ta haña un acht, negen pa lezen. Puntr'é kiko el a cabi lesa. No por bisa bo. Anto den e caso di e migrantenan, Ta hopi importante pa nos aserká nan tambe pa nan siña e papiamentu mas lihé. No ta bai pa aksènt, esei no ta e punto, ta bai pa e komprenshon i komunikashon. Anto nos sa, anto esei Jorleny por papia un tiki mas di dje, ku papiamentu ta e idioma di integrashon, no? Korekto. Jor, rápidamente. Sí. Sí, e ta hopi importante pasobra, por ehèmpel, Mi tata tin experiencia tres aña na Costa Rica, mi a yega di duna les, esey por ehempel mi a probecha pa ora nan a acerca mi pa duna les di les, ta un tayer di papiamento na Fundacion Beni Aruba tres aña pasa cu nos a dura tres aña cu e programa, mi a enfoke logicamente den e parti di comunicacion pasobra mi ta un comunicador social, periodista, mi no por enfoke riba e parti di linguista, di docente di papiamento pasobra mi no ta. Pero mi enfoke riba e parti di kon abo komo migrante por komuniká na papiamentu di un mihó manera. Si bo no sa nada, kon bo por tin e approach ku hende, sorry ku mi ta usa approach, e aserkamentu ku hende pa komuniká mihó. Pasobra tin hende ta ta bisa, no, ora mi ta yega na un kaminda mi ta smile. Mi ta bisa, no, kiko, bo ta smile i bo ta bisa kiko? Buenos dias. No. Bo no ta bisa buenos dias, bo ta bisa bon dia. E ora e panorama ta cambia pa bo pasobra hende ta wak, ah, ok, e guy aki nan a scuch'e papia spañó pero e tin e e e e boluntad, e e iniciativa, si, e gana di siña papiamentu. Anto e ora mester a cambia nan un tiki e mentalidad tambe pasobra otronan ta bisa, no, mi no ta ta kier siña papiamentu pasobra e ta kibra mi spañó. Bo ta comprende? Ke men mester a cambia e mentalidad cu tabatin e ora nan a drenta den e curso y na final mi ta ta sinti hopi contento pasobra algun di nan a logra integra nan mes den mercado laboral di Aruba. Hopi bon. Den Esey ta e parti parti social. unda mi ta gusta, e Sí, successful sí, story. correcto. Ami tambe tin Sí. cu papia mas papiamento, mi tambe ta usa hopi Tin, ingles y sí, hulandes. tin di nan cu por ehempel a bisa, no, mi ta traha na un fast food, pero mi ta den cushina. Nan ta bin contento conta mi, awor mi ta dilanti atendiendo publico. Paso bo ta, bo, dor cu nan por papia papiamento, Sí. esey meta yuda nan haya un miho posicion na trabao. Correcto. Ke men tur esaki ta beneficionan cu nos ta keda trece dilanti. Cada aña, manera mi por, semper Joyce Ramon ta bon bini kiden. Paso mi si o no mi bay, mi ta bisa tur hende, mi ta encurasha nan. No worry ki accent. Pre preocupa bo mes cu bo por papia y bo por skibi. Esey ta importante, cu bo por comunica. Esey me lo yuda bo. Mi kier gradici bosonan, Charlene, mi kier gradici Joyce un biaha mas. Mi ta mas cu contento. Pasobra ora mi ta wak cu nos ta bezig ta dal stapnan pa nos bay progresando pa nos idioma, ami si ta stima mi pida baranca. Y mi si ta orguyoso di mi idioma. E no ta inferior na ningun otro idioma. Laga hende bisa bo esey. Aki rato nos ta bek. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back pa nos continua cu e ultimo parti di nos Dushi Papiamento. E bia aki mi tin Ramon sinta banda di mi un bia mas y tambe mi tin Julie Today. Cu un placer di conoce Julie tambe. Nos ta papia un parti hopi importante den nos idioma, especial nos a papia un rato pasa, masha cortico, hunto cu Ramon tocante nos idioma den parti di e huristanan, den e parti di Parti legal. Si, cosnan legal cu ta hopi importante. Awor con nos ta basa of con nos tin cu pensa nos idioma den corte caminda nos leynan Tur ta hulandes skibí i nos a papia un tiki di dje kaba awor ei, Ramon. Kon se kambia leinan aki pa skibié na papiamentu? E interpretashonnan ta keda meskó? Laga nos tene un rato di Julie pa e parti aki, komo Julie ta mas den e parti aki. Sí, wèl, mi ta un hurista i mi ta un papiamentista. Anto den e ròl aki hopi biaha mi ta haña mi ku sea korekshon òf tambe tin ora tradukshon di tekstonan hurídiko. E tradukshon ta algu ku mi ta konsiderá e ta manera un práktika. Manera bo ta siña kore outo, nos a siña e parti di tradukshon tempu di e kurso di korektor, pero segun ku bo ta praktik'é, E ta bira, bo ta perfeccion'é. E parti huridico hopi biaha nos ta usa dos tipo di referencia. Nos ta busca prome e kico e palabra ta nifica. Pasobra si bo ke traduci prome bo mester comprende kico e ta nifica den e idioma di origen di cual bo ta traduci. I e ora bo ta bai buska e palabra mas serka ku tin na papiamentu. Hopi biaha na papiamentu no tin e palabra. Nos ta bira hendenan ku ta traha palabra nobo tambe. Nos ta buska algu e ora ei ku ta deskribí e terminologia mas kompleto posibel. Hopi biaha papiamentu ta usa mas palabra. Pa bisa e mesun kos. Aha, pa bisa e mesun kos, si. Nos ta traha ku nos dikshonarionan di tur e idiomanan, ke men hulandes papiamentu, hulandes, no, ingles papiamentu, spañó papiamentu. I tambe dikshonarionan hurídiko, por ehèmpel, di spañó, ke men hulandes spañó. E denan tambe nos ta buska palabranan ku nos lo por usa den papiamentu. Klaro, usando e ortografia di nos. Ke men e dikshonarionan ta yuda nos pa yega na e kon bo ta pronunsi'é, pero atrobe kon bo ta bai skibié, bo mester keda usa e ortografia di nos. Ramon, si pa nos bai saka Ramon, kon leu nos ta ku nos idioma den nos parti hudisial? Wèl, hopi leu. Hopi leu den sentido, dus hopi leu pa yega kaminda nos mester yega. Hopi leu di pa yega, ok. Hopi leu pa yega. No, ta difísil, no? Pasobra manera Mincha bisa awor, osea, nos ta un pais kolonisá. Nos, dor di kolonisashon, nos tin sierto situashon kaminda ku kosnan importante, por ehèmpel manera lei, manera e aspekto legal, ku mester ta den bo idioma, nos no tene nos idioma, nos tene na hulandes. Enseñansa, ku ta un kos mas importante, nos tene na papiamentu, nos tene na hulandes. No? Un kos, un kos ta trese otro. I dor di kiko nos tin esei? Dor di ku nos ta un pais kolonisá. Nos ta un, pa mi nos ta un kolonia ketu bai. Nos ta kolonisá ketu bai. Pero den kurso di tempu ta ta tin si trabounan hasí pa proba. Ku loke bo por bisa na hulandes, ami semper ta bisa, kiko ku bo por bisa den otro lenga, bo por bisa na papiamento tambe. Ku talbes bo mester fia palabra di otro lenga, ami ta bisa semper adoptá palabra di otro idioma, ta masha normal, pasobra esei ta den normal den tur idioma. Òf bo tin ku hasi, òf bo tin ku hasi un poko mas largu, no? Òf bo tin ku manera splika, nos tin ku splik'é un poko mas largu, nos tin ku hinka mas palabra den dje pa nos No, pero no splika ta den loke nos papiamento ke. so ta mas largu. Ora bo tradusí hulandes pa pa spañó tambe ta mas largu. Pa dikon? Pasobra ingles ku hulandes ta lenganan un tiki mas mas kompakto. Korekto. No? Si bo bisa na hulandes, por ehèmpel, deurknop, un solo palabra, na papiamento ta tres palabra, i na spañó tambe. No? Pa nos, pa e tempo ku nos tin. Automáticamente ora bo tradusí pa spañó òf pa papiamento, Ta mas largu. bo ta haña mas palabra. Kortico bisa den e parti aki pa nos konkluí e kombersashon, e prosedura legal multilingual por mehorá òf e por kompliká hustisia? No, semper ami ta mira komo un mehoramentu. E loke ta pasa ta ku wak te awe mayoria di nos huesnan ta hulandes. Exacto. E pa mi loke nan mester a hasi ta ku a exigí di e huesnan pa nan siña papiamentu tambe, pa nan por skucha e kualke persona ku presentá nan dilanti ku nan por skucha na Ku por papiamentu. defendé su mes mihor. Tin un fasilidat i esei ta ku tin intérprete, tin tolk. Bo ta papia na papiamentu, e tolk ta tradusí, kual ta semper un tiki tòg diferensia. E por hasi diferensia si, no? Un tolk por tradusí un koro bes. Awor, tin hues, tata tin hues den historia ku tabata sa bon papiamentu i awor aki tambe tin hues ku ta huesnan arubiano òf hues di Kòrsou ku ta komprendé papiamentu i nan ta skucha e e personanan dilanti na papiamentu tambe i nan ta komprendé esei. Lokual no Kisas mi no ta kere ku e tòlk ta bai hasi fout, mas bien mi ta kere ku kisas e persona ku lo ta defendé òf mihor dicho e no ta abogado, ta disi un traduktor e ta, E de persona ke lo ta traduciendo p'e kisas lo ke bisa mucho mas ku e e traductor lo bai bis'el mas fácil, mas simpel. Pero mi no ta kere nan ta hasi fout, so p'esei nan ta wòrdu eskohí pa hasi trabou. Pero e loke loke kisas bo ke bo ke trese dilanti ke persona si e ta ta por si e hues ta komprendé mihó den bo propio idioma e ta hasié mas fácil pa e persona por ekspresá i e hues ta komprendé Su por ta su ponencianan mas miho, esey mi ta kere mas tanto. Pero atrobe esey lo ta algo hopi importante y interesante pa e huesnan bay les di papiamento. No, pero wak, e prueba cu nos tin mas convincente ta cu nos a traduci hopi obra grandi, Bijbel completo ta traduci na papiamento. Nos Constitucion di Aruba ta traduci na papiamento. Difunto Shon Lopez a traduci mi sa cuanto buki di ley na papiamento. Y asina tin mas. Ke men no ta un hecho cu bo no por usa papiamento como lenga di ley. Claro cu bo por usa como lenga di ley. Pero den manera Julia bisa, den cierto caso lo bo mester fia palabra. Pero na hulandes tambe nan a adopta palabra. Tin hopi palabra den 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 idioma hurídiko hulandes ku ta latin, ku ta derivá for latin i no hulandes mes. Hopi danki Ramon. Kos ku bo ta haña semper. Ramon, Pero ku hopi hopi papiamentu danki. tin su lugar tambe den lei, ta kla, ta lógiko. Wi komi di lei. Hopi danki Danki. Ramon, hopi danki na bosonan, na tur esnan ku tabata den edishon spesial akinanan. Pa asina awe nos duna honor i respet tambe na nos idioma, na nos lenga materno i ku awe ta un dia grandi kaminda ku atrobe nos sistema legal, nos sistemanan huridiko, nos sistema gubernamental, nos Aruba por papia mas papiamentu. Paso atrobe e ta den nos man, den tur hende ku ta bin biba riba e pida baranka aki pa papia i skibi bon. E ta bo deber, no laga niun hende bisa bo Kiko pa hasi of kon bo hasié. Abo, ofishalmente mi ta bisa, pasobra awe nos ta selebrá ofishalmente 22 aña pasá Rabira Papiamento, pero abo tin e deber e ora kumpli ku e pais. Sea bo ta bin traha, bo ta biba aki riba, aunke bo ta kinan, bo tin ku papi'el. Tur kos bon y nos ta topa otro bek den e siguiente programashon. Tur kos bon y te djabièrnè!